بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد. Тахана 130-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза суннатул балагӀ аьлла даьлла доккхо. Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьадеана долу суннат ду иза, иза хӀума дӀакхачадар. Ай, вай динах, вайна девзина долу хӀума, вай иза кхечуьнга дӀакхачадарх лаьцна ду кхара. Массо а пайхамарший Ӏалашо и хӀун хилла боху? Царна тӀедиллина дерг хӀун хилла? Иза балагӀ хилла боху. Ай, нахана Дала шайна тӀедиллина дерг царна дӀакхачадар. ТӀаккха Къуръан чохь Дала хийла аяташкахь далийна, царах, масалан, «فهل على الرسول إلا البلاغ المبين», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Элчан тӀехь ма дац хьуна билггал долуш долу хӀума дӀакхачадар бен. Кхечу аятехь: «ما على الرسول إلا البلاغ». Элчан тӀехь ма дац хьуна и балагӀ доцург. Ай, Дала шега, субхьанаху ва таӀала, халкъе дӀакхачаде аьлла долуш долу хӀума, нахана и дӀакхачадар хилла-кх цунна тӀехь дерг. И санна аяташ Къуръан чохь дуккха а ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хатамун набиййин хилла вайна ма-хаъара. Шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар вогӀур воцуша, пайхамараллина мухӀар тоьхна веана ву-кх иза. «وليس بعده», боху, «رسول يقوم بمهمة البلاغ». Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, и балагӀ бохуш болу и болх, халкъе и дӀакхачадар кхин цхьа а вогӀур ца хилчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дира боху? Цо векал вира-кх боху. Массо а шен динехь бакълуьйш хилла волуш волу муъмина, «للقيام بهذه المهمة بعده». Шел тӀаьхьа и болх дӀакхехьалаш аьлла, цо массо а бакълуьйш волуш волу шен динехь волуш волу бусулба стага, цуьнан тӀедиллира и боху, векал вира цо и боху. ТӀаккха Бухаричо дийцина хьадисехь ма-дарра, Ӏабдуллах ибн Ӏамрас аьлла, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «بلغوا عني ولو آية». Шех дӀакхачаделаш, цхьа аят кхачадай, аьлла цо. «وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج». Бану Исраилший, церан хабарш, царах лаьцна долу хӀумаш дийцаш, «ولا حرج», цхьа а хӀума дац шуна и дийцарехь. «ومن كذب علي متعمدا», шена тӀе хаа а хууш, харцо кхоьллина верг, «فليتبوأ مقعده من النار», аьлла цо. Цо шена жоьжахатехь шена меттиг кечвелла боху. Ай, шена меттиг хир юй хаийла цуьнан, хаа а хууш, пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, харцо кхоьллина волчо. Цо и аьлла а доцуш долу хӀума аьлла бохуш дийцарий, цо дина а доцуш долу хӀума цо дина бохуш дийцара, иза тӀе цуьнан харцо тӀекхолларехь ду-кх иза. ТӀаккха и суннат, и хӀума дӀакхачадар сунната, «تتحقق» боху, и кхочуш хуьлу хьуна боху. Ай, и динчарах лорур ву хьо маца? «بنقل معلومة واحدة من الدين». Динах хьайна долуш долу цхьа хӀума ахь цхьаьнга дӀакхачийчий дуй? И сунната, и суннатул балагӀ дӀакхачийначарна юкъахь хир ву хьо боху. «سواء من المسلمين», я бусулба стаге кхачадойла иза, «أو من غير المسلمين», я бусулба боцучарах цхьа стаг вуй, мила валахь а, цуьнга, масалан, дӀакхачадойла иза, дӀакхачийначарах хир ву хьо боху. Кегий хилийла уьш, я баккхий хилийла уьш. «شريطة الصدق وعدم تعمد الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم». Бехкам хӀун бу ахь дӀакхачош долу хӀуманна? Ахь дӀакхачадош дерг бакълуьйш, цӀена дуьйна, хьо бакълуьйш волуш дӀакхачо деза ахь иза. Пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, харцо кхолла гӀерташ, Ӏалашо йоцуш, хьайна хаа а хууш, пайхамарна тӀе ахь пуьчаш буттур бу аьлла хила везаш вац хьо. Ай, ахь дуьйцуш дерг хӀун ду хууш хила веза хьо тӀаккха. Ахь дуьйцуш долу хӀума хууш болчаьргара хьаэцна хила дезаш ду иза. ТӀаккха хьайна хетарг, моьттарг вай дийца бакъо яц иза. ТӀаккха оцу пайхамара хьадалийна долу хьадисехь билггал ду боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يشجع المسلمين боху, على الإقدام على البلاغ. Хьайн динах девзана долуш долу хӀума кхечуьнга, и ца хууш волчуьнга дӀакхачар дуй, дӀакхачавар тӀехь хьо, хьуна само еш ю боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يشجع боху, оцу хӀуманна цо хьо майра воккхуш ву боху. Ай, дӀакхачаде иза, хьо подстрекать варех ду-кх иза дуьхьал. Хьайна, масалан, рузбане веана хьо, имамо дуьхьал динах долуш долу, хьуна ца девзаш долу цхьа хӀума хьуна девзи, и ахь цуьнгара хьаэцна Ӏамийна долу хӀума, ваха а вахана, и ца хууш волчуьнга, уггар хьалха, масалан, хьайн чохь болчаьрга хилийла иза, я лулахо хилийла иза, я накъостий хилийла иза, масалан, оцаьрга ахь дӀакхачадарций и суннат кхочушдо ахь. ТӀаккха дукха болу нах юхабеттало боху оцу хӀуманах. Шаьш охӀла ца хеташ, шаьш ала я эхь хеташ, قد يتحرجون боху. Дукха болу нах, царна хала хета боху и санна долу хӀума дан. И наха и хӀума леладо дера, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо иракарахӀоттийра боху. بلغوا عني аьлла. Шегара дӀакхачаде, уггар кӀеззиг дерг аьлла цо. ولو آية. Цхьа аят бен дацахь. ТӀаккха, я дуьхьал нах бухабеттало боху, بسبب تهيبهم من الكلام في الدين. Динехь долуш долу хӀуманах лаьцна къамел дан кхоьруш, бухабетталуш хуьлу боху цхьаберш. ТӀаккха хӀара бохург дац, хьала гӀеттина дуьхьал хӀума хууш вацахь, имам вала веза бохург дац иза. Хьо сутара тенвеш ву, хьо майра тен тӀехь воккхуш ву, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀера дӀакхачаде аьлла, и динах билггал долуш долу хӀума, хӀинца вайна юкъахь Пайхамар вац, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьаьнгара хьаэца деза иза? Оцу Пайхамар шен верасаш болуш болу Ӏеламнах буй, Ӏилман дай. И Ӏилма вайна хьакхачош баьхкинчаьрга, цаьргара хьаоьцур ду вай. Цаьргара хьаоьцуш, вайна тӀекхача йиш йолуш, уггар хьалха вай хӀусамашкахь болчарна тӀе, масалан. ТӀаккха ахь цхьа хӀума Ӏамийча, вахана аудитори хьа а гулйина, дӀа а хӀоьттина, цу хьайна хуург, цу тӀе хьайна ца хуург тӀе а детташ, къамелаш дан деза бохург дац иза. Хьайна хуург дуй, иза хьо дӀакхачийчхьана вер ву иза. ТӀаккха оцу аятехь, ثم ذكر боху, шена шегара цхьа аят дӀакхачаде аьлла цо аьллачул тӀаьхьа, цо хьоьга иштта само йойту боху, харцо тӀекхолларех хьо ларвала везар. Цуьнан само йойту хьоьга боху. ТӀаккха, ومن كذب علي متعمدا аьлла-кх цо. Шена тӀе пуьчаш боьттина верг, шена тӀе харцо кхоьллина верг, متعمدا, ша и кхуллий хууш волуш, فليتبوأ مقعده من النار. Цо шена жоьжахатехь меттиг кечйойла аьлла. Цундела вайна ца хууш долу хӀуманах, вай билгал доцуш долу хӀуманах ала лардала деза вай. Нагахь вай шек далахь, и вай шек долуш долу хабар иштта дарий те аьлла, дагадогӀуш дацахь, юха хатта а хаьттина, карладаьккхина, тӀаккха и ма-дарра дӀакхачо хьовса деза вай. ХӀунда аьлча хьалацар, масалан, дика дацахь, чӀогӀа дацахь, хьан память дика яцахь, тӀаккха тхан дабт олуш хӀума ду Ӏарбийн маттахь, олу цунах, хьайна хезна долуш долу къамел, хьайна хазаре терра ма-дарра хьо дӀаала хууш вацахь, ахь хийла хӀума галдаккха тарлуш ду дӀакхачочу хенахь. Цундела эхь дӀаолуш дерг нийса дуй а хууш, эхь дӀаолуш долчунах хьой дуьхьал мутамаккин волуш, ай билгал волуш, хьой оцу балхах тӀехь тешамехь хеташ, эхь олуш дерг динах дуй хууш, ала деза и олуш долу хӀума. Муьлхха далахь. ТӀаккха газет тӀера новость дийцар санна, я цхьамма дуьйцуш хезна долу дийцар, я анекдот дийцар санна хӀума ма дац и, динехь долуш долу хӀума дийцар. Цундела эхь дуьйцуш долу хӀуманах хьо хьалавахьа билгал хила веза хьо. ТӀаккха шен бухера хьаэцна долуш долу хӀума, Ӏеламнахера, оцу Ӏеламнаха дуьйцуш хьахезнарг, иза хьайна, делахь суна хьанеха-минеха олуш хӀара хезна-кх, хӀокху хӀуманна хьокъехь, хӀокху хӀуманах иштта-иштта бахара аьлла, хьо и дӀакхачийчхьана ваьлла. ТӀаккха хьан зиммата, хьан яъни оцу жоьпаллех цӀена хир ю, дӀочо аьлларг, цо ма-аллара дуьхьал дӀакхачийчхьана хьан яъни цӀена хир ю цунах тӀаккха. أما حدوث خطأ боху في النقل لعدم دقة الحفظ أو لعدم وضوح الفهم فليس هو المقصود في الوعيد الذي جاء في النص. Оцу хьадисехь деанарг, шена тӀе харцо кхоьллина верг, ша и кхуллий хууш волуш аьллачохь, ахь и хьайна рузбанехь дуьйцуш, масалан, хезна долу хӀума дӀадуьйцучу хенахь, ахь аьлла долу хӀуманехь хьо, масалан, ца хууш, хьуна ца хууш хьо галваьллехь, я дуьхьал и аьлла долу хӀуманах хьо кхоччуш барамехь кхета а ца кхетта, кхачам боцуш, масалан, ахь дӀакхачийнехь, тӀаккха хьо дуьхьал и хьайн жоьжахатехь меттиг кечвелла аьлла болу шайна кхерам тесаш буй, оцарна юкъа хьо вогӀур вац боху. Хьайна хаа а хууш пуьчаш кхуллуш хьо валахь, хьайна хаа а хууш аьлла а доцург хьо дуьйцуш валахь, тӀаккха оцу кхерам юкъе вогӀур ву. Цундела цунах ларвала веза, тӀаккха хӀара сийлахь долу дин дӀакхачадарехь, и балагӀ бохуш йолу и дин дуьхьал нахана дӀакхачош беш болу оцу балхехь уггар хьалха вай дӀадоладойла боху, فلنبدأ بأولادنا боху муаллифо дуьхьал, жайна яздинчо, вай бераш тӀера дӀадоладойла вай иза, وجيراننا вай лулахошна тӀера, وأرحامنا вай гергарчу нахана тӀера, وأصدقاء العمل балхехь хьоьца болх беш болуш болу хьайн накъош, коллегаш балахь, цаьрца, والمسجد والنادي маьждиге богӀуш накъостий хилийла хьоьца, я кхечахьа, масалан, хьо цхьанхьа лелаш валахь, цигахь болуш болу накъошка хьайна а хезнарг а, царна ца хууш дерг а цаьрга довза а довзуьйтуш, ахь и дӀакхачийча, и балагӀ суннат кхочушдинчарах хир ву хьо. ТӀаккха ثم لننطلق, тӀаккха цул тӀаьхьа гӀойла вай боху, и динах долуш долу хӀума дӀакхачош, вайна бойзучаьргий, вайна ца бойзучаьргий нахаха. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. Дала Къуръан чохь аьлла: وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.